Hai Bunda, yuk kita bikin obat batuk yuk. Obat batuk tradisional herbal ini banyak sekali yang cocok loh Bunda, khususnya untuk batuk yang sangat menggigil. Ini kita siapkan bahan-bahannya dulu ya Bunda. Ini bahan-bahannya kita pakai kunyit beberapa ruas dan juga ini kita pakai kencur, bisa dikira-kira banyaknya. Kemudian gula merahnya kita pakai 2 sisir. Kemudian kunyit ini sama kencurnya ini nanti kita parut dulu ya Bunda. Setelah diparut semuanya, kemudian baru kita rebus bersama dengan gula merahnya. Selanjutnya kita parut kunyitnya terlebih dahulu ya Bunda. Selanjutnya kita parut kencurnya ini. Kencurnya ini kita pakai dengan jumlah yang lebih banyak, itu lebih bagus ya Bunda, karena khasiatnya akan lebih baik. Ini udah selesai kita parut ya Bunda. Selanjutnya kita tinggal rebus bersamaan dengan gula merahnya. Nanti airnya kita pakai kira-kira setengah panci kecil aja ya Bunda. Kita tunggu sampai mendidih dan semuanya larut ya Bunda. Ini udah mendidih ya Bunda, tinggal kita saring aja, kemudian kita minum selagi hangat. Ini kita minum 3 kali sehari ya Bunda. Ini dia Bunda, obat tradisional herbalnya sudah jadi. Selamat mencoba ya Bunda.